Azul. Tewwet-d s leqsaḥ tesqamut ɛlayen n ddabex uḍar n Tefriqt di la JSK ɛla ǧal imferrǧen ikesmen s waṭas di temlilit i d-yellan di Tizi Uzzu, nettat terbaɛt n JSK akked Sfax. Ɣef wayakini, txebber-d la JSK belli ur ilaq ara ad tɛiwed, ma tɛawed atan ad tettwaxeṭṭi kter n wayakini. D ayen i d-yeffɣen tameddit n wass-akini, n wass n lexmis, tameddit, di taggara n wass, d yiwet la correspondance i d-tceyyeɛ la FAF i la JSK, donc txebber-d, tenna-d ur ilaq ara ad keččmen s waṭas, nettat ur tefki ara, la CAF ur tefki ara ttesriḥ bac ad keččmen yimferrǧen s waṭas, neɣ ad kecmen ɣer temliliyin i d-ittilin di lmend teqbuct n Tefriqt, la CAF, la Coupe de la CAF, akken teẓram, ad turar la JSK ass n 20 di Garoua, di Lkamerun, umbeɛd ad turar dakini di ass n 27, d temlilit n tuɣalin di 5 juillet. La CAF tenna-d ma yella ur teṭṭif ara deg wayen i d-teqqar la JSK, atan ad tettwaxeṭṭi lxeṭṭiya tameqqrant. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ad d-nɛiwed, ad d-nwali le texte-akini. Tanemmirt.